Yn y byd indie, does dim prinder o gemau platfform 2D, ac mae lot ohonyn nhw fel Inside allan rhai misoedd yn ôl yn teimlo dipyn yn wahanol i'ch Marios a'ch Sonics nôl yn y dydd. Maen nhw'n arty ac wir hefyd yn ffarty, yn pwysleisio thema a stori yn hynod o feig mewn wir dros bob dim. Yn hapus i chi fynd drwy'r gêm unwaith a dylonydd, yn hyderus y bydd y fath brofiad ysgytwol yn aros efo chi. Gret, ond weithiau mae angen rhywbeth bach mwy traddodiadol. Rhywbeth cyflym, lliwgar, twyllodrus o anodd yn gwneud eich plentyndod rithro nôl yn syth. Dyma Siw gan Coatsink Games, yr un mor brydferth a'i holl gystadleuaeth modern, ond yn fwystfil gwahanol iawn o dan y bonet. Wedi ddylanwadyn amlwg gan Sonic the Hedgehog, Rayman a Donkey Kong Country, mae'n hyfryd o old school, tra hefyd yn llwyddo i deimlo'n hynod o ffres. Spoilers, wi wir yn ei hoffio. Felly chi ydi Siw, dwi'n meddwl mae dyna enw'r cymeriad, dwi'n gwybod, rhyw fath o aderyn, ella, sy'n cychwyn ar ei daith, ei thaith. Dynw, iechyd pentre heddychlon wedi storm fawr a milain rwygo drwy'r wlad a dych chi ddim yn chwarae gêm fel yma achos y narratif cry. I roi stori hir-ish yn fyrrach, byddwch chi'n gwneud eich ffordd drwy 15 lefel a draws 5 o fydoedd, pob un yn edrych ac yn teimlo'n wahanol iawn, wrth gwrs, mwyn achub y dydd. A dwi'n gwybod ydy 15 lefel ddim yn swnio fel lot. Ydy mae'n berffaith bosib i chi roi Siw i'ch brawd neu chwaer fach ac cadw nhw'n brysur am ddwrnodau, ond mae hynny'n colli pwynt y peth rhywsut. Mae'n gêm wedi'i gwneud i'w chwarae a'i hail chwarae, drosodd a throsodd. Ym mhob lefel, mae yna 6 o fabanod bach ciwt i'w hachub wedi cuddio fymryn allan o'r ffordd. Mae yna ddarn o dabled i chi gasglu wedi guddio'n ddwfn yng nghornerlu'r lefela sy'n rhoi dipyn mwy o gefndir y gêm i chi. Da chi'n cael medal arbennig am fynd drwy'r holl lefel heb farw, anoddach na ma'n swnio, ac os da chi'n fasochist llwyr, gewch chi drio rasio drwy'r lefel yn trio curo'r amser arbennig mae'r datblygwyr wedi osod. Dami enw. A fan hyn, yn sicr, mae enaid y gêm. Mae'n dangos i wir gymeriad pan ydych chi'n ail chwarae rhannau cyfarwydd, a da chi'n dechrau sylweddoli faint o waith cynllunio sydd wedi mynd i mewn i bob un lefel. Maen nhw'n dracia rasio cywrain, yn hytrach na chasgled o blatfforms wedi taflu at ei gilydd ar hap. Ac mae'r rhan fwyaf o lefela hefyd yn teimlo'n amrywiol iawn. Ym mhob byd fyddwch chi'n achub 2 o bentrefwyr coll, pob un yn rhoi pŵer gwahanol i chi. Byddwch chi'n meistroli 1 pŵer, yna'n ychwanegu un arall i'r mix, a wedyn yn ei taflu i ffwrdd cyn i bethau fydd yn rhy un donog. Mae'r holl beth yn dangos bod Coatsink yn hollol hyderus a balch am y systema maen nhw wedi creu ac yn teimlo fel i fod wedi rwygo'n syth allan o Mario. Sydd ddim yn beth drwg. Wel, yn amlwg. Dwi ddim cweit di gorffan efo'r Siw. Dwi wedi gorffan y prif gêm, do, ond yn teimlo fel y gallai fynd yn lot pellach. Dwi'n meddwl ella na hyd yn oed wneud bob un dim yn y gêm a chael gafal ar y troffi platinum yma. Ac mae hynny'n rhywbeth dwi byth yn ei wneud. Dyma gêm dwi'n teimlo allai ail ymweld â hi flynyddoedd i lawr y lôn a rhedeg drwy'r lefel ac cynnar jyst mwyn y teimlad gyfforddus, yn llithro hen bar o slipars ar eich traed. Mor dda ydy'r holl gystadleuaeth arty, Inside, Limbo, Never Alone, ydrai ddim deud yr un peth amdanyn nhw. Rhagofn bod chi wedi colli'r peth, mae Fideo Wyth yn llwyr ar gymell Siw. Waw! A nes i lwyddo mynd drwy'r holl adolygiad mae heb dynnu sylw at y ffaith bod teitl y gêm jyst mor hwyl i ddeud. Siw. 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 Mae Siw. Siw. Allan rwan ar y PS4 ac yn fuan ar y Vita. Cofiwch hoffi, rhannu a thanysgrifio. Am fwy o drafod gema yn Gymraeg, sticiwch efo ni. Ar fideowyth.com